Hnub no peb tuaj pem ua si rau tom av na, peb tuaj mus noj mov ua si. Kuv mam coj nej mus saib seb peb ua dab tsi noj. Qhov ntawm no na, peb tab tom noj me me mov. Koj noj tsi os? Noj kaum suab los? Cas nej muaj kaum suab noj thiab? Los, no yog kaum suab na. Ib phiab kaum suab nyob tom no. Peb ib pog taws nyob ntawm no na. Pog taws no peb npaj coj los mus ci nqaij noj nkaus xwb. Cov nqaij nyob ntawm no, cov ntawm no yog tav npua. Ho ob tug no tab tom ci ib co nqaij nyob ntawm qhov cub no thiab. Nqaij nyuj nqaij npua los mus rau noog tib si na, noog ci tib si, qab tshaj plaws li. Nej sawv daws nrog peb noj thiab na, peb mam li ho noj rau nej thiab. Txiv qab tshaj plaws li os. No yog nqaij nyuj na. Ci hluav taws li no noj no mas qab dua peb ci qhov cub fais fab thiab na. Peb thiaj li xav xav tuaj mus nyob li no, sij hawm li no, ci nqaij noj ua si na. Ho tuaj nrog peb noj thiab na nej na. Peb cov khoom tseem txawb pawg lug no xwb, rau qhov peb tseem tsis tau npaj tau mov noj thiab. Ob tug no tuav qaub na, ob tug no. Los tuav kom qab qab na, neeg zoo nkauj li neb tuav kom qab qab peb noj. Leej twg xav yuav pas les na ces tiv tauj na. Li na, leej twg xav noj pas les tuav qaub qab no ces message peb na. Peb cov txiv tseem pais nuv ntses lawm, ib pliag lawv mam li los na. Lawv los mas peb tseem lom zem thiab coob tshaj no na.